Une simple histoire d'amour. Angèle Delaunoy. Deuxième partie. Du haut de tes 5 ans bien sonnés, tu étais bien plus grand que moi, d'au moins 10 centimètres. Tu ressemblais à un gentil garnement, avec tes cheveux en bataille, et tes yeux noirs malicieux. Tête baissée, je te regardais du coin de l'œil, impressionné par ton rire, captivé par cette aisance si remarquable que tu possédais. C'est toi qui as posé la question que tous les autres gardaient sur le bout de leur langue. Pourquoi tu t'appelles Noël? T'es la fille du Père Noël? Ou alors c'est ton grand-père? Je n'ai pas pu m'empêcher de sourire. Et je t'ai répondu d'une toute petite voix. Non, bien sûr. Mais ma fête, c'est le jour de Noël. Le jour de Noël? T'en as de la chance. J'avais toujours pensé le contraire. Car, ça m'empêchait d'avoir une fête d'anniversaire normale, comme tous les autres enfants. J'ai relevé la tête, je t'ai souri. Tout s'est décidé à cet instant. Dans la magie des coups de foudre enfantins, on est devenus de petits amoureux inséparables. Bien vite, tu es devenu mon rendez-vous d'amour quotidien. Je ne voyais que toi. Je ne parlais que de toi. Erwan par-ci, Erwan par-là. C'était toujours un délice de partir le matin pour la garderie. Car je savais que j'allais te voir. Lorsqu'on se retrouvait, tu frétillais comme un poisson dans l'eau. Tu m'entraînais dans tes jeux, inventant pour moi les plus magnifiques histoires inspirées de celles que tu regardais à la télé. C'était toujours moi, la princesse, la fée, la sirène, la prisonnière qu'il fallait délivrer. Le soir à la maison, j'avais plein de choses à raconter. Les prouesses de mon chevalier servant faisaient sourire mes parents. Mes frères n'en pouvaient plus de se moquer de moi. Ça m'était bien égal. Erwan était le plus beau, Erwan était le plus fort.
Erwan était mon ami, pour toujours. On avait juré de ne jamais se quitter. Seule ombre au tableau, dans cette vie idyllique, Dagobert, le très gros chien des loulous de Marie, dont j'avais peur. L'énorme Saint-Bernard était habitué aux enfants et les adorait. Mais moi, c'était la première fois que je voyais un animal aussi énorme. De plus, ce gentil monstre à longs poils avait décidé de me souhaiter la bienvenue en me débarbouillant la figure à grands coups de langue. Figé sur place par la peur, je n'avais pas réagi. Le brave toutou n'avait pas compris ma réaction. Il s'était couché sur mes pieds, recouvrant mes espadrilles de ses deux pattes, m'emprisonnant de sa chaleur. Tu étais tout de suite venu à mon secours, l'empoignant par le collier afin de l'éloigner de moi.